Bu diişilmeklerä görä pensionerlär, kimin pensiyaları 5000 leydän taa az, kabledeceklär 1,5 bin ley yardım. Yaşayannar ama söleerlär, ani bu kadar para yardım etmeyecek kıştan çıkmaa. Конечно, не хватит, это раз. И второе, обычно осенью всегда была какой-то Onnar etmeyeceklär. Adetçä her yıl güzün pensiyaları zeedeledärdilär. Şindisä bu yardımı vereceymişlär. Sanêrım, ani bunu yapêrlar insanın gözünü boyamaa deyni. Разовое пособие. В общем, очень так несерьёзно. Лишь бы, чтобы не возмущались люди, мне кажется. Дрова стоят 2000 лей один куб, а как будет хватать это? Odunun paası 2000 ley. Var mı nicä etsin bu kadar para? Bu diil dooru. Taa islää gazın paası için annaşsınnar. Конечно, не хватит. Не хватит. Ну что это 1500? Один куб дров щас стоит 1500. Ну что? Ne o 1500 ley, açan bir kub odunnan bir afta sade ısınmaa var nicä? Ötää dooru ne? Bu diil dooru. Biz kırkar yıl işledik. Мало. Нет, не получится. Это несправедливо. Мы отработали по 40 лет. И щас к нам такое отношение. Ekonomika uurunda uzman Galina Şelar nışannadı, ani bu finansların verilmesi yardım etmeyecek soruşu çözmää. Для абсолютного большинства населения страны приближение зимы — это стресс. Yaşayannarın çoyuna deyni kışın gelmesi büük bir kahır. Uzmannar büün şansora söleerlär, ani kışın yaşayannarın taa çoyu gazı ödeyämeyeceklär. Biz büün taa annamêêrız, ne isteeriz. İsteeriz mi üşümää, osa istämeeriz mi? Процент, то есть очень незначительное число граждан нашей страны. Мы, наверное, впервые за свою историю не понимаем, чего нам больше хочется: мёрзнуть или всё-таки не мёрзнуть. Bu yardımı canavar ayın 1-indän yaşayannara başlayaceklar vermää. Elena Radkoglu, Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.